Ацы аз фыццаг сывӕллон цы бинонтӕн райгуырд, уыдон райстой мадӕлты капитал. Ӕдӕппӕтӕй сты 1500-мӕ ӕввахс. Уый тыххӕй хъусын кӕны пенсион фонды регионалон хайад. Ӕдӕппӕтӕй та мадӕлты капитал лӕвӕрд ӕрцыд 2500 бинонтӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг сывӕллонӕн мадӕлты капиталы бӕрц у 520 минӕй чысыл фылдӕр. Программӕ адӕргъвӕтин кодтой 2026 азы онг. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, мадӕлты капиталы сертификат лӕвӕрд кӕй цӕуы ӕнӕ курдиат ныффыссынӕй. ЗАГС-ӕй пенсион фондмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрцӕуы ӕрвыст, уыдон фаг сты мадӕлты капитал снысан кӕнынмӕ ӕмӕ раттынмӕ. Курдиат фыссын хъӕуы ӕрмӕст искӕ сывӕллон цы бинонты ис, уыдоны.